Կ'ուզեմ բարեւել ձեզի մեր երրորդ դասընթացքին եւ կը սերտենք որ Տէրոջը հաւատարմութիւնը։ Մեր փափաքն է, որ ձեւով մը բոլոր Աստուծոյ խօսքին պատմութիւնը հասկնանք Ծննդոցէն Յայտնութիւն, որպէսզի ալ աւելի հասկնանք, թէ Աստուած հաւատարիմ եղած է մեզի։ Գրեթէ 100 տարի առաջ, աստուածաբանական դպրոցի պրոֆեսոր մը գիրք մը գրած է, Christianity and Liberalism անունով։ Այն ատեն, վտանգաւոր սխալ վարդապետութիւն մը կար, որ կ'ըսէր, որ Աստուծոյ խօսքը կարեւոր չէ, որ Յիսուս միայն օրինակ մըն էր մեզի, ոչ թէ մեզի փրկիչ, այն սխալ վարդապետութիւնը կ'ըսէ, որ մեր հաւատքը կարեւոր է միայն որ կը հաւատանք, քան թէ ինչ կը հաւատանք, ուրեմն, ճշմարտութիւնը հաւատալը կարեւոր չէ, միայն ատ զգացումն է հաւատքի, եւ ատոր կողմը, այս պրոֆեսորը կը գրէ հետեւեալը, աս անգլերէն կարդամ եւ թարգմանեմ։ These two elements are always combined in the Christian message. The narration of the facts is history. The narration of the facts with meaning of the facts is doctrine. Կ'ըսէ որ երկու բան կայ հոստեղը։ Մէկ բանը պատմութիւնն է։ Մէկ բանը, մէկ կողմէն կը տեսնենք, թէ ինչ եղաւ, բայց միւս կողմէն կը հասկնանք իմաստը, կը հասկնանք վարդապետութիւնը։ Եւ երբ պիտի սերտենք Աստուծոյ խօսքը, մանաւանդ, Հին Կտակարանէն, կ'ուզենք որ հասկնանք ոչ թէ միայն պատմութիւնը, բայց իմաստը, վարդապետութիւնը ինչպէս կապուած է իրարու հետ, ինչ ըսել է։ Դժբախտաբար, ատեններ եղած է, որ պզտիկուց, կիրակնօրեայ կը սորվենք այս պատմութիւնները Հին Կտակարանէն, բայց կը խորհենք, որ միայն զատուած պատմութիւններ են։ Կը մոռնանք, որ այս բոլորը կապուած են, կը մոռնանք, որ հոստեղը ուխտ մը կայ, հոստեղը գլխաւոր ծրագիր մը կայ, փրկութեան պատմութիւն մը կայ։ Ուրեմն այսօր պիտի կեդրոնանք Աբրահամին կեանքին վրայ։ Անցեալ անգամ տեսանք Ադամ, այսօր Աբրահամ եւ գալ անգամ Մովսէս եւ վերջը Դաւիթ եւ այլն։ Բայց ի՞նչ գիտենք Աբրահամին մասին։ Երբ կը լսես իր անունը, երբ կը յիշես պատմութիւնները, Աստուծոյ խօսքէն ի՞նչ գիտենք իր մասին։ Կ'ուզեմ որ կեդրոնանք, երեք հատուածներու վրայ։ Ծննդոց, 12, 15 եւ 17։ Սկսենք սկիզբը։ Ծննդոց 12։ Առաջին երեք համարները։ Տէրը ըսաւ Աբրամին. «Քու երկրէդ եւ քու ազգականներէդ եւ քու հօրդ տունէն գնա, այն երկիրը, որ ես քեզի պիտի ցուցնեմ։ Քեզ մեծ ազգ պիտի ընեմ ու քեզ պիտի օրհնեմ ու քու անունդ պիտի մեծցնեմ եւ դուն օրհնեալ պիտի ըլլաս։ Քանզի օրհնողները պիտի օրհնեմ եւ քեզի անիծողները պիտի անիծեմ։ Եւ երկրի բոլոր ազգերը քեզմով պիտի օրհնուին»։ Ուրեմն կ'ըսէ որ ես պիտի օրհնեմ քեզի, ամէնը պիտի օրհնուին քեզմով, քեզի անուն պիտի տամ, քեզի ընտանիք պիտի տամ։ Նոյն գաղափարը կը տեսնենք Ծննդոց 15, երբ Աստուած նորէն կու գայ իրեն եւ այս ուխտը կ'ընէ իրեն հետ։ Ծննդոց 15, առաջին վեց համարները։ Այս բաներէն ետքը տեսիլքի մէջ Տէրոջը խօսքը Աբրամին եղաւ, ըսելով. «Մի՛ վախնար, ո՛վ Աբրամ, ես քեզի վահան եմ եւ քու վարձքդ խիստ շատ պիտի ըլլայ»։ Աբրամ ըսաւ. «Ո՛վ Տէր Եհովա, ինծի ի՞նչ պիտի տաս, քանի որ առանց զաւակի կը մնամ, եւ իմ տանս տիրողը այս Դամասկոսացի Եղիազարն է»։ Նաեւ ըսաւ Աբրամ. «Որովհետեւ ինծի սերունդ չի տուիր, ահա իմ տանս ծառան ինծի ժառանգորդ պիտի ըլլայ»։ Ահա Տէրոջը խօսքը անոր եղաւ ըսելով. «Անիկա քու ժառանգորդդ պիտի չըլլայ, բայց ան պիտի ըլլայ քու ժառանգորդդ, որ քու մէջքէդ պիտի ելլէ»։ Եւ դուրս հանեց զանիկա եւ ըսաւ. «Հիմա դէպի երկինք նայէ եւ աստղերը համրէ, եթէ զանոնք համրել կրնաս»։ Եւ ըսաւ անոր. «Քու սերունդդ այսպէս պիտի ըլլայ»։ Աբրամ հաւատաց Տէրոջը, որը Աբրամին արդարութեան սեպուեցաւ։ Ուրեմն ըսաւ. «Ես ինչպէ՞ս զաւակ պիտի ունենամ։ Ծառայ մը ունիմ հոստեղը, բայց ընտանիք չունիմ, զաւակ չունիմ»։ Եւ Աստուած ըսաւ. «Քեզմէ պիտի գայ»։ Եւ կ'ըսէ. «Դուն գնա, երկինքը նայէ, աստղերը համրէ, եթէ կրնաս համրել», եւ կ'ըսէ. «Քու ժողովուրդդ այսպէս պիտի ըլլան»։ Եւ ինքը գրեթէ 100 տարեկան էր այն ատեն։ Եւ նորէն կը տեսնենք ասիկա 17-րդ գլուխը, եւ Աստուած կու գայ եւ կ'ըսէ իրեն. իմ ճամբուս մէջ քալէ», եւ ուխտ մը կ'ընէ իրեն, խոստում մը կու տայ։ Եւ Աբրահամ կ'իյնայ, երեսին վրայ կ'իյնայ եւ երկրպագութիւն կ'ընէ։ Եւ կ'ըսէ, որ ես կը խոստանամ, որ քեզմէ պիտի գայ անթիւ ժողովուրդ մը, դուն պտղաբեր պիտի ըլլաս։ Այդ պտղաբեր բառը նաեւ տեսանք անցեալ անգամ Ծննդոց 1, երբ Աստուած հրամայեց, որ գացէք եւ պտղաբեր եղէք։ Եւ հիմա է, որ այդ խոստումը կը տեսնենք, որ Աստուած պիտի լրացնէ։ Եւ յետեւեալ համարներուն մէջ նորէն կը խօսի այս մասին Ծննդոց 17-րդ գլխուն մէջ։ Հիմա ասկէ ճիշդ առաջ բոլոր աշխարհը քանդուեցաւ։ Անձրեւները եկան, ժողովուրդը մեռան, եւ ատկէ վերջ, Ծննդոց 11, որպէսզի պաշտպանեն ինքզինքը, ժողովուրդը ծրագրեց, որ աշտարակ մը պիտի շինեն։ Կարդանք Ծննդոց 11:4։ Այն ատեն ըսին. «Եկէք, մեզի քաղաք մը եւ աշտարակ մը շինենք, որուն գլուխը մինչեւ երկինքը հասնի, եւ մեզի անուն շինենք, որ չըլլայ թէ բոլոր երկրի վրայ ցրուինք»։ Հիմա, իրենք մեղքի ժողովուրդ փորձեցին հարցը լուծել։ Իրենք Աստուծոյ քով պիտի երթային։ Ու իրենք ուզեցին քանի անգամ որ ազատուին եկող դատաստանէն, եթէ նորէն պիտի ըլլայ ասիկա։ Իրենք ուզեցին անուն մը շինել։ Բոլորը Աստուած քանդեց, քանի որ ամէն անձի սիրտին մէջ մեղքով լեցուն էր, Ծննդոց 6 կարդացինք ատիկա։ Եւ Աստուած հիմա կը հրամայէ Նոայի եւ իր եւ ընտանիքին, որ գացէք, տարածուեցէք, աշխարհը լեցուցէք, պտղաբեր եղէք, եւ ատոր տեղ այս ժողովուրդը կ'ըսէ. «Ոչ, պիտի չերթանք, պիտի չցրուինք, քով քովի պիտի գանք»։ Ուրեմն Աստուած ըսաւ. «Արդիւնաբեր եղէք եւ բազմապատիկ», բայց իրենք ապստամբեցան ատոր դէմ եւ ըսին, որ մենք աշտարակ մը պիտի շինենք։ Եւ Աստուած եկաւ, պատժեց, լեզուները խառնեց, որպէսզի չընեն ատիկա։ Հիմա իրենք ուզեցին անուն մը շինել։ Իրենք ուզեցին ազատուիլ, իրենք ուզեցին շտկել ասիկա։ Իրենք ուզեցին քով քովի գալ, բայց Աստուած էր, որ անունը պիտի տար։ Աստուած էր, որ իր անունը պիտի բարձրացնէր։ Աստուած էր, որ փրկութիւն պիտի բերէր, վերջի վերջոյ անձի մը կողմէ, որ Սատանային գլուխը պիտի ջախջախէ, այդ օձը, որուն մասին կարդացինք Ծննդոց 3։ Եւ հիմա Աստուած կու գայ Աբրամին եւ կ'ըսէ. «Ես քու անունդ պիտի շատցնեմ, ես քու անունդ պիտի մեծցնեմ, ես քեզի անուն պիտի տամ»։ Ժողովուրդը չի յաջողեցաւ Ծննդոց 11, Ծննդոց 12 Աստուած պիտի ընէ ասիկա։ Եւ Աստուած կ'ընէ ասիկա, որուն, ոչ թէ անձի մը, որ կիրակնօրեայի մէջ մեծցած է, ոչ, անձի մը, որ Հեսուա 24, 2, 3 կ'ըսէ, որ իր այս անձին ընտանիքը օտար աստուածներ կը պաշտէին։ Այդպիսի ընտանիքէ կու գայ Աբրամ։ Իր հայրը, իր մեծ հայրը եւ անոնք, որ իրմէ առաջ եկան, Աստուած չէին ճանչնար։ Ուրեմն, երբ Աստուած եկաւ իրեն Ծննդոց 12, շնորհքով եկաւ, զարմանալի կերպով եկաւ։ Եւ հետաքրքրական է, որ Աբրահամ լսեց, հասկցաւ, հաւատաց։ Այս ուխտը, որ Աստուած ըրաւ իր հետ, միմիայն հիմնուած է իր շնորհքով, իր որոշումն էր։ Ոչ թէ քանի որ Աբրահամին մէջ բան մը տեսաւ եւ արժանի էր, ոչ, ինքը ուխտ մը ըրաւ, եւ այս ուխտը, ինչպէս տեսանք Ադամ եւ Աբրահամ, Մովսէս, Դաւիթ, ասիկա ողնահարը կ'ըլլան Հին Կտակարանին, որպէսզի հասկնանք, որ Տէրոջը փափաքն է, որ յարաբերի իր ժողովուրդին հետ։ Սկիզբէն ի վեր, պարտէզէն ի վեր Աստուած կը փափաքի, որ յարաբերի, որ ես քու Աստուածդ ըլլամ եւ դուք իմ ժողովուրդս ըլլաք։ Հիմա այս յատուկ ուխտը, որ կ'ընէ Աբրահամին հետ, ի՞նչ է կը բաղկանայ, ի՞նչ կը տեսնենք հոս։ Եթէ կարդաս համարները, Ծննդոց 12, վերջը 15 եւ 17, կը տեսնես, որ երեք օրհնութիւններ կայ, երեք խոստումներ կայ։ Այս ուխտը, այս յարաբերութիւնը երեք բան կը բերէ։ Իր շնորհքը երեք ձեւով կը տեսնենք։ Նախ եւ առաջ, կ'ըսէ, զաւակ։ Իր տիկինը Սարան տարիքը առած էր եւ կարողութիւնը չունէր, իր մարմինը կարողութիւնը չունէր, որպէսզի պէպէք բերէր։ Ծննդոց 11, 30 կ'ըսէ, որ Սարան չի կրցաւ, չի կրնար պէպէք բերել։ Եւ Աբրահամ տեսաւ ատիկա, տեսաւ, որ Աստուծոյ ձեռքը հոն էր, եւ կ'ըսէ Ծննդոց 5, 3, որ դուն ինծի պէպէք չես տուած, դուն ինծի զաւակ չես տուած։ Տեսաւ, որ զաւակ ունենալը Տէրոջը գործն է, իր իշխանութեան եւ գերիշխանութեան տակ է։ Հիմա երեւակայէ, որ տարիքոտ քոյր մը կայ։ Տարիքոտ քոյրը մը, որ տարիքը առած է, որ տկար է, որ հիւանդութիւն մը ունի, տկար կ'երեւի քեզի։ Հիմա երեւակայէ, որ Աստուծոյ ծրագիրն է, որ այդպիսի տիկինի մը միջոցաւ եւ տարիքոտ մարդու միջոցաւ ինքը փրկութեան պատմութիւնը տարածէ։ Երեւակայէ, որ Աստուած այսպիսի անձինք կը գործածէ։ Նոյնիսկ տարիքոտները, այս աշխարհին աչքով պիտի ըսես, որ ատիկա տարիքոտ է, ինչ օգուտ ունի, ինչ բարիք ունի, ինչ, բայց Աբրահամ տարիքոտ էր, Մովսէս 80 տարեկան էր, երբ Աստուած սկսաւ իրեն գործել։ Աստուած կը գործէ մարդոց միջոցաւ, որ թերեւս իրենք եւ ուրիշներ կը խորհին, որ իրենց պատմութիւնը վերջացած է եւ որ իրենք տկար են։ Ինչը սքանչելի է, որ Ծննդոց 18-ը, երեք հրեշտակներ կու գան Աբրամին, եւ ինքը կ'ըսէ. «Ձեզի ճաշ պատրաստեմ»։ Եւ կ'ըսեն, որ շտակը գալ տարի այս ժամուն դուն նորածին մը պիտի ունենաս։ Եւ տիկինը ի՞նչ կ'ընէ։ Սառան կը լսէ եւ կը խնդայ։ Կը խնդայ զարմանքով։ Եւ Տէրը կ'ըսէ Աբրամին. «Ինչո՞ւ խնդաց»։ Կարդանք 13-14, Ծննդոց 18-ը։ Եւ Տէրը ըսաւ Աբրահամին. «Սառան ինչո՞ւ խնդաց, ըսելով. "Միթէ ես իրաւցնէ պիտի ծնանիմ, որ պառաւցեր եմ, Տէրոջը առջեւ դժուարին բան մը կա՞յ արդեօք։ Սահմանուած ժամանակին գալ տարի քեզի պիտի դառնամ եւ Սառան որդի մը պիտի ունենայ"։ Տէրոջը առջեւ դժուարին բան մը կա՞յ արդեօք։ Is anything too hard for the Lord? Ատիկա լաւ հարցում մըն է, որ թերեւս դուն ալ պէտք է լսես այսօր քու անձնական կեանքիդ մէջ։ Աստուծոյ առջեւ դժուարը չկայ։ Երբ կը խօսի, երբ կը հրամայէ, երբ կը խոստանայ, մեզի կ'ընայ, որպէսզի իրեն վստահինք։ Եւ Եբրայեցիս 11 կը տեսնենք, որ Սառան հաւատաց։ Հաւատաց եւ Աստուծոյ զօրութիւնը իր վրան եկաւ եւ Աստուած հաւատարիմ եղաւ ընելու այն խոստումը, որ ինքը խօսած էր ատկէ առաջ։ Ինքը իր մարմինով կարծես թէ մեռած էր, բայց վերջ ի վերջոյ զաւակներ պիտի ունենար, անթիւ կարծես թէ աստղերուն նման։ Եբրայեցիս 11:12։ Հաւատքով ինք Սառան, որ որդեծծութեան սերմը առնելով, զօրութիւնը ընդունեց եւ ատոր եւ ատենը անցած հասակի մէջ զաւակ ծնաւ, վասն զի հաւատարիմ սեպեց զանիկա, որ խոստացած էր։ Ուստի այն մէկէն ծնան, այն ալ մեռածի պէս, շատութեան կողմէ երկնքի աստղերուն եւ ծովեզերքի աւազին պէս առանց ապրանքի։ Ինքը կը հաւատայ, գիտնալով Աստուած, որ Աստուած հաւատարիմ է։ Իր հաւատքը ոչ թէ իր պարագային վրան է, բայց իր հաւատքը Տէրոջը վրան է։ Աստուած ծրագրեց, որ տարիքոտ եւ տկար զոյգ մը միջոցը ըլլայ, որ ինքը պիտի ցցնէ իր շնորհքը, իր զօրութիւնը եւ իր փրկութեան պատմութիւնը հոս կ'երթայ։ Ծննդոց 12:2 կ'ըսէ. «Ես մեծ երկիր մը պիտի իջնեմ ձեզմով»։ Կ'ըսէ. «Գնա երկինքը տես, աստղերը, նոյնպէս քու զաւակներդ», Ծննդոց 15 կ'ըսէ։ Ծննդոց 17 կ'ըսէ. «Պտղաբեր պիտի ըլլայ քու ընտանիքդ»։ You will be a father of a multitude of nations. Կ'ըսէ. «I will make you exceedingly fruitful»։ Պտղաբեր պիտի ընեմ քեզի։ Եւ ինքը կը հրամայէ, որ իր եւ իր եկող սերունդը թլփատութեան տակ անցնին, որպէսզի թլփատուին։ Եւ ատիկա, այդ գործը, այդ ըրածը իրենց պիտի յիշեցնէ եկող օրերուն մէջ, որ իրենք զաւակներ կ'ունենան, որ ոչ թէ իրենցմով, ոչ թէ իրենց առնակութիւնով, ոչ թէ իրենց զօրութիւնով, իրենց ըրածը չէ, բայց Տէրոջը շնորհքն է։ Այդ դէպքը, ատիկա պիտի իրենց յիշեցնէ, որ միմիայն շնորհքով է, որ իրենք զաւակներ պիտի ունենան։ Եւ կ'ըսէ. «Երկիրներ պիտի գան քեզմէ»։ Վերջը կ'ըսէ Ծննդոց 17-ը. «Թագաւորներ պիտի գան»։ Եւ օր մը թագաւոր մը պիտի գայ Աբրամին ընտանիքէն։ Թագաւոր մը, որ պիտի իշխէ, իր թագաւորութիւնը վերջ պիտի չունենայ, Դանիէլ 7-ը կ'ըսէ, եւ այս թագաւորն է, որ օր մը մեզի մեղաւորներ, տկարներ, հիւանդներ, հոգեւոր կերպով հիւանդներ պիտի բերէ իր կեանքի թագաւորութեանը մէջ այս թագաւորն է պիտի, որ պիտի ջախջախէ այդ օձին գլուխը։ Փրկութեան պատմութիւնը հոն կ'երթայ կոր, եւ կը տեսնենք որ արդէն հոստեղ է։ Եւ երբ Աստուած այսպէս կը խօսի, կը կարդանք Հռովմայեցիս 8-ը, որ ինքը հաւատաց։ Ինքը հաւատաց, ինքը կ'ըսէ տկար չեղաւ, բայց ինքը վստահեցաւ։ He did not waver concerning the promise of God, but grew strong in his faith as he gave glory to God, fully convinced that God was able to do what he had promised. Ան հաւատարմութիւնով չի տարակուսեցաւ Աստուծոյ խոստումին վրայ։ Հապա հաւատքով զօրացած Աստուծոյ փառքին փառք տուաւ։ Հաւատքով զօրացաւ, հաւատաց, վստահեցաւ եւ առջեւ քալեց։ Հիմա Աստուած կ'օրհնէ երեք ձեւով, երեք խոստումներ, երեք օրհնութիւններ, առաջինը զաւակ, երկրորդը յատուկ օրհնութիւն մը կայ, offspring and a blessing։ Կը կարդանք Ծննդոց 12։ Ես պիտի օրհնեմ քեզի եւ քու անունդ սքանչելի պիտի ըլլայ։ Ծննդոց 18:18 կ'ըսէ, որովհետեւ Աբրահամ անշուշտ մեծ ու զօրաւոր ազգ մը պիտի ըլլայ ու երկրի բոլոր ազգերը անով պիտի օրհնուին։ Որովհետեւ հետաքրքրական է հոս, կ'ըսէ, ես ձեզի պիտի օրհնեմ, եւ վերջը կը տեսնէ, որ բոլոր աշխարհը պիտի օրհնուի իրեն միջոցաւ։ Ծննդոց 22, կ'ըսէ, քու միջոցաւ, քու ընտանիքիդ միջոցաւ բոլոր աշխարհը պիտի օրհնուի։ All the nations of the earth shall be blessed։ Նոյնը կը տեսնենք Ծննդոց 26, and in your offspring all the nations of the earth will be blessed։ Նորէն Ծննդոց 28, your offspring shall all, in you and your offspring shall all the families of the earth be blessed։ Ուրեմն Աստուած ծրագրեց, որ մէկ անձի, մէկ ընտանիքին օրհնէ, եւ իր զաւակներուն միջոցաւ, իր եկող սերունդի միջոցաւ այս օրհնութիւնը անցնի բոլոր աշխարհին չորս կողմը։ Հիմա այս օրհնութիւնը ի՞նչ է։ Այս օրհնութիւնը ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Այս օրհնութիւնը մեզի համար է։ Այս օրհնութիւնը միայն ֆիզիքական է։ Գիտես, սխալ վարդապետութիւններ կան, սխալ ուսուցիչներ, որ կ'ըսեն, որ եթէ հաւատաս Տէրոջը, ինքը քեզի առողջութիւն պիտի տայ եւ դրամ պիտի տայ, այդպիսի օրհնութիւն մըն է։ Մանաւանդ հոստեղը մեր շուրջը բաւական կը տեսնենք այդ սխալ վարդապետութիւնը, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը միայն առողջութիւն եւ դրամ է եւ հարստութիւն։ Ատիկա ամերիկեան երազն է, կ'ըսեն։ Թէեւ կը տեսնենք աւելի, ասանկ, ֆիզիքական օրհնութիւններ Հին Կտակարանին մէջ, թէեւ կը տեսնենք հոնտեղը այսպիսի օրհնութիւններ, ասանկ, հարստութեան վերաբերեալ, նոյնպիսի օրհնութիւններ չենք տեսներ Նոր Ուխտին տակ, նոյնպիսի օրհնութիւններ չենք տեսներ Նոր Կտակարանին մէջ։ Այս հարստութիւնը տարբեր է։ Գլխաւորապէս այս օրհնութիւնը հոգեւոր օրհնութիւն մըն է։ Կը տեսնենք ասիկա Եփեսացիս 1:3, երբ կը խօսի փրկութեան մասին, կ'ըսէ, որ երկնքի բոլոր օրհնութիւնները, հոգեւոր օրհնութիւնները մեզի կը պատկանին Աստուծմէ Քրիստոսի միջոցաւ։ Հոստեղը հոգեւոր օրհնութիւն մը կայ, որ պիտի երթայ բոլոր աշխարհին։ Աստուած սքանչելի գործ մը կ'ընէ հոս։ Երբ վերաքաղ ընենք, երբ յիշենք, վերայիշենք Հին Կտակարանին այս պատմութիւնը, կը հասկնանք, որ Աստուած յատուկ գործ մը կ'ընէ հոս։ Գործք Առաքելոց 13, երբ կը խօսի Իսրայէլի պատմութեան մասին, 17 անգամ Աստուծոյ անունը կը տեսնենք։ Կը շեշտէ, որ Աստուած ըրաւ, Աստուած կ'ընէ, Աստուծոյ գործն էր ասի։ Եւ նորէն կը կարդանք Հեսուակ 24, նորէն վերաքաղ կ'ընէ հոնտեղը Աստուծոյ գործը Իսրայէլի պատմութեան մէջ, նորէն կը տեսնենք Աստուած է որ ըրաւ, Աստուած է որ կ'ընէ, Աստուծոյ գերիշխանութիւնը կը շեշտուի հոստեղը։ Եւ ինքը օրհնեց, ամէնքը պիտի օրհնուին իր միջոցաւ։ Եւ գիտենք, որ այդպէս պիտի ըլլայ, քանի որ Յայտնութեան գիրքին մէջ, 7-րդ գլուխը, երբ կը կարդանք Տէրոջը գահին մասին, կը տեսնենք, որ իր շուրջը կայ անձիկ տարբեր ամէն երկրէ, լեզուէ, երկիրէ, ամէն ձեւով մը խումբէ, հոնտեղը տարբեր երկիրները, տարբեր լեզու խօսելով ժողովուրդ պիտի պաշտէ զԱստուած յաւիտենապէս։ Ուրեմն այն խոստումը, Ծննդոց 12, պիտի օրհնեմ աշխարհը քեզմով, պիտի լրանայ, պիտի ամբողջանայ, իրական պիտի ըլլայ, քանի որ վերջ ի վերջոյ աշխարհին չորս կողմէն անձիք պիտի գան, գահին շուրջը պիտի պաշտեն իրեն։ Ասիկա պէտք է օգնէ մեզի, երբ միսիոներական գործի մասին կը խօսինք։ Չէ՞։ Ասիկա, երբ կը խօսինք միսիոնական արշաւի մասին, երբ կը խօսինք երկիրներու մասին, որ ձեւով մը աւետարանին գոց են, երբ խօսինք խումբերու մասին, որ աւետարանի բարի լուրը չեն լսած։ Գիտես քանի հազար խումբեր կայ աշխարհին չորս կողմը, որ կիրակնօրեայ չկայ, եկեղեցի չկայ, նոյնիսկ Սուրբ Գիրք չկայ իրենց լեզուին մէջ։ Բայց Աստուած միսիոներական Աստուած մըն է։ Վայրկեան մը կարդամ Սաղմոս 67, 4-էն 7, մտիկ ըրէք։ Ազգերը թող ուրախանան ու ցնծան, վասն զի ժողովուրդները ուղղութիւնով պիտի դատես, եւ երկրի ազգերը դուն պիտի առաջնորդես։ Թող ժողովուրդները քեզ գովեն, ով Աստուած, աղօթք մըն է, թող ժողովուրդները քեզ գովեն, բոլոր ժողովուրդները թող քեզ գովեն։ Երկիր իր պտուղը պիտի տայ, ու Աստուած, մեր Աստուածը պիտի օրհնէ։ Աստուած մեզի պիտի օրհնէ եւ երկրին բոլոր ծայրերը անկէ պիտի վախնան։ Տես, կ'ըսէ Աստուած պիտի օրհնէ բոլոր աշխարհը, աշխարհին բոլոր ծայրերը պիտի գովեն քեզի, պիտի ճանչնան, պիտի պաշտեն քեզի։ Աս վերջերս տիկինս եւ ես, Թրինան եւ ես, զոյգի մը հետ կը խօսէինք, որ եւ այս զոյգը միայն տարի մը առաջ ամուսնացան, եւ նորածին մը ունին, որ ասանկ հիմա կարծեմ 2 ամսուայ է, եւ կը պատրաստուին որ դպրոց կ'երթան, որ կը պատրաստուին որ միսիոնարի կեանքի։ Եւ կարծեմ 4-5 ամիս է, աշխարհին միւս կողմը պիտի երթան, պզտիկ տեղ մը, պզտիկ երկիր մը, որ չափազանց լեցուած է անձերով, որ ուրիշ կրօնքի կը հաւատան։ Ուրեմն բաւական գոց է երկիրը աւետարանին։ Եւ երբ կը խօսէինք որ այս մասին, եւ երբ սկսայ սերտել այս համարները, նշմարեցի, որ այստեղը կէտ մը կայ։ Նոյնիսկ այն զոյգը կրնայ երթալ միսիոնական արշաւի յոյսով մը, զօրութիւնով մը, քանի որ իրենց ծառայութեան յաջողութիւնը կամ իրենց գործին պտուղ բերելը իրենց վրայ չիյնար։ Արդիւնքը իրենց ուսին վրայ չէ։ Իրենց չիյնար, որպէսզի մղեն կամ ջանք թափեն կամ յուսան, որ թերեւս եթէ կարելի է, իրենք պիտի կրնան կեանքեր փոխել։ Պէտք է հասկնանք այս համարներուն համեմատ, որ Աստուած արդէն ներկայ է, Աստուած արդէն կ'աշխատի, արդէն ծրագրուած է, արդէն ծրագիր մը ունի։ Երէկ արդէն Աստուած հոն գացեր եւ սկսած է անձերու կեանքին մէջ աշխատիլ։ Աստուած փափաքած է, որ նոյնիսկ այն երկրէն անձիք, եկեղեցիներ, անթիւ ժողովուրդ փրկուին եւ իր գահին շուրջը յաւիտենապէս իրեն պաշտեն։ Ուրեմն այն յոյսով կրնան երթալ իրենց ծառայութեան, գիտնալով որ արդէն Աստուած հոնտեղը ծրագիր ունի եւ իրենց վրայ չիյնար։ Ասիկա կը փոխէ մեր տեսանկիւնը միսիոնական գործի։ Մեր ջանք, մեր գիտութիւնը, մեր գործերը, մեր գիտցածը մեր վրայ չիյնար։ Մեզի վրայ կ'իյնայ աղօթել, հնազանդիլ, աւետարանչութիւն ընել, գիտնալով որ յոյս մը կայ, որ Աստուած կանչած է ժողովուրդ աշխարհին չորս կողմէն, որ իր գահին շուրջը իրեն պիտի պաշտեն։ Այս օրհնութիւնը միայն Իսրայէլին չէ, բայց աշխարհին չորս կողմը։ Միայն իր ընտանիքէն, իր ֆիզիքական ընտանիքին չէ, բայց հոգեւոր ընտանիքին Աբրահամին, որ հաւատքով իր ընտանիքին մէկ մաս կ'ըլլան։ Ուրեմն ֆիզիքական զաւակը չէ, բայց հոգեւոր զաւակը։ Ոչ թէ անոնք, եթէ թլփատուած են կամ ոչ, բայց անոնք, որ հաւատք ունին, որ իրենց սիրտերը մաքրուած են։ Հոստեղը կը տեսնենք նաեւ, որ իր ծրագիրն է, ոչ թէ միայն հրեայ, բայց հեթանոսները եւ օտարներն ալ փրկուին։ Գաղատացիս 3-րդ գլուխը Պօղոս առաքեալը այս մասին կը խօսի, որ Աբրահամին զաւակները իր ֆիզիքական ընտանիքէն չեն, իր զաւակները հաւատքի ընտանիքէն են։ Ուրեմն եթէ դուն ալ կը հաւատաս, դուն ալ այս ընտանիքին մէկ մաս պիտի ըլլաս։ Եւ երբ կ'ըսեմ հաւատաս, այսինքն կը հասկնաս, գիտութիւնը ունիս, հասկցած ես, կամ կարդացած ես, կամ լսած ես, թէ աւետարանը ինչ է, կը հասկնաս։ եւ կ'ընդունիս, որ ասիկա լաւ է, կ'ընդունիս, որ ասիկա շիտակ է, եւ կ'ընդունիս, որ ասիկա ճշմարտութիւն է, եւ դուն անձնապէս քու անձնական վստահութիւնդ կը դնես ասոր վրայ։ Դուն ամբողջովին կը վստահիս եւ կ'ընդունիս ասիկա։ Երբ հաւատք ունիս այսպէս Յիսուսի բարի լուրին վրայ, որ այս օրհնութիւնները, այս կեանքի օրհնութիւնները քեզի պիտի գան Յիսուսի միջոցով, որ խաչը գնաց եւ յարութիւն առաւ քեզի համար, քու մեղքերուդ համար, ուրեմն դուն ալ կեանք ունիս, դուն ալ այս օրհնութեանը տակը պիտի ըլլաս։ Բայց ատիկա որոշում մըն է, ատիկա բան մըն է, որ դուն անձնապէս պէտք է ընես։ Քանի որ քու ընտանիքդ փրկուած են, ոչ։ Քանի որ դուն եկեղեցի յաճախած ես, ոչ։ Քանի որ դուն հայ ես եւ հայերը առաջին երկիրն էին, որ քրիստոնէութիւնը ընդունեցին, ոչ։ Ասիկա որոշում մըն է, որ դուն կ'ընես, դուն եւ Աստուծոյ միջեւ։ Ասիկա դուն անձնապէս պէտք է ընդունիս, հասկնաս եւ վստահիս, որ այս ճշմարտութիւնը քեզի համար, որ Յիսուսին խաչը բաւարար է քեզի համար, որ ինքը քեզի արդարութիւն կու տայ կոր, իրմէ արդարութիւն մը, եւ ինչպէս որ Աբրահամ ընդունեց հաւատքով եւ արդարացուեցաւ Աստուծոյ առջեւ, մենք ալ նոյնպէս։ Դուն կարող ես այս կեանքը ունենալ։ Եւ երրորդ օրհնութիւն մըն ալ կը տեսնենք, ատա երկիրն է։ Աստուած իրեն խօսեցաւ, որ ինքը երկիր մը պիտի ունենայ։ Եւ ըսաւ, որ խօսեցաւ, որ օր մը իր զաւակները գերի պիտի ըլլան եւ 400 տարի Եգիպտոսի մէջ գերի պիտի ըլլան եւ ատկէ վերջ ինք Աստուած պիտի գայ եւ իրենց պիտի փրկէ եւ դուրս բերէ եւ երկիր մը պիտի բերէ, Քանանի երկիրը։ Հետաքրքրական բանը աս է, որ այս մասին կը խօսի Ծննդոց 15-րդ գլխուն մէջ։ Ինչ որ կը կարդանք Ելից գիրքը, ինչ որ կը կարդանք հոնտեղը, Յովսէփի մասին, Փարաւոնին մասին, գերութեան մասին, 400 տարի, Մովսէս, 10 պատիժները, որ Աստուած բերաւ եւ դուրս հանեց, Ելից տեղի ունեցաւ եւ Քանանի երկիրը բերաւ, այդ բոլորը արդէն ծրագրուած էր, արդէն խոստացուած էր Աստուած, արդէն Աստուած գիտէր ատիկա, Աստուած ծրագրեց ատիկա։ Ուրեմն իրենց գերի ըլլալը, այո, Եգիպտոսի սխալն էր, Փարաւոնին սխալն էր, այո, մեղք էր, գէշութիւն էր, բայց հոնտեղը չարը չի յաղթեց։ Ատոր վրայ Տէրոջը ձեռքը կայ, ատոր վրայ Տէրոջը կամքը կ'ըլլար։ Աստուած ըսաւ Աբրահամին, Ծննդոց 15, որ քու ժողովուրդդ այս բաներէն պիտի անցնի, բայց վերջը, կ'ըսէ, իրենք դուրս պիտի գան եւ Քանանի երկիրը պիտի երթան, եւ ես իրենց գթութիւն պիտի ցցնեմ, եւ իրենք երկիրը պիտի առնեն։ Գիտենք, որ ասիկա այսպէս կ'ըլլայ այս ժամանակով, քանի որ Աստուած ծրագրեց։ Բայց նաեւ հետաքրքրական մասը այս է, որ Աստուած կ'ըսէ Ծննդոց 15:13, որ 400 տարի պիտի անցնի, այս բոլորը ժամանակ պիտի տեւէ, քանի որ Քանանի երկրի մէջ խումբ մը կայ, ժողովուրդ մը կայ, որ մեղքի մէջ են։ Եւ իրենց մեղքը տակաւին հասունցած չէ, շիտակ տեղը չէ հասած, որպէսզի Աստուած իրենց պատժէ։ Ուրեմն Աստուած կը սպասէ կոր, Աստուած կ'արտօնէ կոր, որ հարիւրաւոր տարիներ անցնին, որպէսզի վերջի վերջոյ Իսրայէլի ժողովուրդը գայ եւ կողոպտէ եւ յարձակի իրենց վրայ, բայց ատիկա շիտակ Աստուծոյ ըրածն է, Աստուած է, որ կը պատժէ այն ժողովուրդը իրենց մեղքերուն համար։ Կը տեսնես իր գերիշխանութիւնը ամէն բանի վրայ։ Մէկ կողմէն կը հսկէ իր ժողովուրդին վրայ, մէկ կողմէն կը խոստանայ, մէկ կողմէն ծրագրած է արդէն, պատմութիւնը հոն է, բայց միւս կողմէն գիտէ, որ եթէ երկիրը իրենք պիտի առնեն, հոնտեղը ժողովուրդ մը կայ, չաստուածներու կը հաւատան, մեղքի մէջ են, եւ Աստուած կը ծրագրէ, որ իրենց պէտք է պատժէ, իրենք պէտք է պաշտուին։ Եւ այս մասին կը կարդանք նաեւ Երկրորդ Օրինաց 9-րդ գլխուն մէջ, որ Աստուած այսպէս ծրագրած էր։ Ուրեմն, երբ իրենք երկիրը առնեն, կռիւ կայ, պատերազմ կայ, արիւն կը թափեն, դանակ եւ ցաւ եւ մահ։ Եւ անձիկ գիտեմ, որ այս նիւթով շպարած կը զգան։ Շիտակը անցեալ շաբաթ էր, որ երիտասարդի մը հետ կը խօսէի, որ զանազան նիւթեր, հարցումներ, կասկածներ ունի քրիստոնէութեան մասին եւ չի գիտեր, որ ուր պիտի երթայ։ Ասանկ բռնուած կը զգայ։ Եւ կ'ըսէ, որ ինչպէս կրնամ շարունակել իմ քրիստոնեայ կեանքս, երբ Հին Կտակարանի մէջ այսպիսի պատերազմներ կան, որ Աստուած կը ծրագրէ կոր ձեւով մը։ Եւ իրեն ըսի, Լաւ հարցում։ Շատ ուրախ եմ, որ հարցուցիր, քանի որ կարեւոր է, որ արտօնութիւնը տանք, որպէսզի այսպիսի անձինք իրենց կասկածները եւ հարցումները հարցնեն անկեղծ ձեւով, բացեն, որպէսզի կրնանք մէկ-մէկ առնել, որպէսզի քաջալերենք, քանի որ այդպիսի հարցումները եթէ մէկ կողմ դնենք, ասանկ կարծրութիւն մը կրնայ բերել իրենց սրտին մէջ եւ կրնան աւելի հեռանալ։ Բայց այս նիւթին գալով կը տեսնենք, համարները հոն են, յստակ են, որ Աստուած է, որ կը պատժէ Իսրայէլին միջոցաւ։ Հիմա հերոսը Իսրայէլը չէ, Աստուած է։ Իրենք չեն, որ կը պատժեն, բայց Աստուած է։ Վերջի վերջոյ, ասիկա սուրբ եւ արդար Աստուծոյ կէտն է։ Ինքն է, որ կը պատժէ այն ժողովուրդը եւ Իսրայէլին այս նոր երկիրը կու տայ։ Կ'ըսէ. «Յաւիտենապէս ձեզի պիտի ըլլայ ասիկա»։ Բայց գիտենք, որ ատկէ վերջ, ատկէ աւելի միայն այն երկրին մասին չէ։ Գիտենք, որ վերջի վերջոյ, երբ Յիսուս վերադառնայ, բոլոր աշխարհը, երկինքը ու երկիրը պիտի նորոգէ, նոր աշխարհ, նոր երկինք պիտի ունենայ։ Ուրեմն այն երկիրը, այն տեղը, որ պիտի ապրի իր ժողովուրդը, այն հանգստութիւնը, որ պիտի ունենանք այն երկրին մէջը չէ, բայց ասիկա մեզի ցոյց կու տայ, որ օր մը ամէն բոլոր էութիւնը պիտի նորոգուի։ Աս է խոստումը, որ Աստուած կ'ընէ Աբրամին հետ։ Եւ իրեն կը շեշտէ, որ ինքը պիտի ընէ ասիկա։ Ինքը կը կանչէ իրեն, որ անմեղ ըլլայ, կը կանչէ իրեն, որ իր հետը քալէ, կը կանչէ իրեն, որ իրեն հնազանդի, Ծննդոց 17:1-2, քալէ իմ առջեւս, Ծննդոց 17:9, պահէ իմ ուխտս, բայց վերջի վերջոյ ասիկա իր շնորհքին տակ է։ This is conditional, but ultimately unconditional. Այսինքն, ինչ որ ըլլայ, ուր որ երթայ իր ժողովուրդը, թէեւ անհնազանդ ըլլայ, վերջի վերջոյ իր խոստումները պիտի ամբողջանան, իր խոստումները պիտի իրականանան։ Թէեւ մեղքի մէջ են, կը տեսնենք քանի անգամ, քանի որ Աստուած ուխտ մը կ'ընէ Աբրամին, Իսահակին եւ Յակոբին, իր ժողովուրդին, թէեւ կը պատժէ ատեններ, վերջի վերջոյ յոյսով կու գայ։ Վերջի վերջոյ, Հին Կտակարանին պատմութիւնը թէեւ մութ էջեր ունի, վերջի վերջոյ աս Աբրամին ուխտը, այս խոստումը պիտի ամբողջանայ։ Եւ քանի անգամ պիտի տեսնենք, որ ժողովուրդը կու գայ այն երկիրը, կը տեսնենք, որ իրենք օրէնքը կ'առնեն եւ իրենք կը կանչուին, որ արդար կերպով ապրին Տէրոջը առջեւ։ Ուրեմն գալ անգամ պիտի հասկնանք ալ աւելի Մովսէսի հետ այս ուխտը։ Աղօթեմ ձեզի համար։ Երկնաւոր Հայր, շնորհակալ ենք այս ժամանակին համար, որ կրնանք սերտել քու խօսքդ եւ հասկնալ, որ այս խոստումները ըրիր Աբրահամին։ Եւ գիտենք, որ այս խոստումները իրական են։ Յիսուսի միջոցաւ կ'իրականանան, այս փրկութիւնը իրական է։ Եւ ինչ շնորհակալ ենք, ով Տէր, ինչ քաջութիւնով լեցուած ենք, ինչ ուրախութիւնով լեցուած ենք գիտնալով, որ դուն միսիոնարական Աստուած մըն ես եւ ծրագրած ես, որ աշխարհին չորս կողմէն անձինք քու գահիդ առջեւ ըլլան քեզի պաշտելու։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։